Hanys i Hilda, czyli randka po śląsku, wierszyk w języku śląskim czyta Johanka. Idzie Hanys na zolity, bierze pukiet i maszkety, ancugi, bintry przebiero i do Hildy się wybiero. Brylantyną kudły natar, spocił się przy tym choby tatar. Łobrych se czorne szczewiki, zapion westa na knefliki. Drogą chciał jechać na kole, myśli bliży je bez pole i jak się pylnął, bo uroz dwa, przed drzwiżami trefią psa. Pies na niego, łąd się zwyrtnął, wywalał się, przekopyrtnął, że giczale by połomął, bez to całki pukiet słomą. Jak to schody łupnął głową, nigdy już nie będzie sobą. Gwiazdka mu się pokazała, szwarny słodki dziubek miała. Hebus, bebło, jo jest w niebie, Hildzia daleko do ciebie, łoseń przy mnie roztomiło, będzie się nam fajnie żyło. Na to Hilda się wkurzyła, poki holu go zdzieliła. A ty giździe zatracony, idź kaj indziej szukać żony. Jo gryfno, wyzgierno tako, idź mi zaraz stąd po krako i podziwiej się do zżadła, będziesz widział ino kupa sadła. Tak to Hilda mu nas zdała, no bo o tym nie wiedziała, że Hanys dzisiaj godał z księdzem, bo chciał żenić się czym prędzej. Wesele miał zamówione i piszczątki dwa kupione, kaj się Hilda rozściepała, to starą panną ostała.